Hello, ripengrang. Skangode chingade video niachim. Apalosa mesoka video-ko ne. Indiba anga uni video-ko maike nia. Akshay Kumar-ko niachim, Salman Khan-koba niachim, Sanjay Dutt-ko niachim. Burbok. Burbok na sila. Angaba Salman Khan gita video kal·a. Angaba maidake kal·na man·gen, uko anga chanchia. Indiba kal·nade chikachim. Indiba angkoba chance on·ode angaba man·gen, aro man·aba man·gen. Anga ka·donga, indiba anga video-kode Salman Khan gita angaba dakna sikenga ne, ripengrang. Angaba bisongni gita ong·na man·aha, aro angaba bisongni gita ong·na man·aha, aro bisongko ma·sia, indiba angade minpate ong·aha. Indiba na·songba name nibo. Aro anga maidake ong·na man·a, angaba kosto ka·esa man·a ne. Na·songba angko nimingsa, name nimingba, angko name nimingba, maike minpa dongha nibo budirangba, indiba na·song mobile-ko changsade nibo. Aro mo, mosarang, angni skango video tarimatode sak 10, sak 12-san nia. Uni gimin angaba chiko kilemingba anga da·ode maiba ong·jok aro da·ode angni film-ko baita sak nia, ma·siagonba. Ma·sina nanggen, da·ode 3500-rang nia. Ma·siaha, ma·sina nanggen. Aro anga name nibo, aro mandeba nienga angko ka·saenga, aro na·songba nibo, anga da·ode 3500 angko nienga, chingni film-ko, chingni. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। Angaba tangdoaha, Salman Khan gitan ong·na man·aha, indiba na·song nibo, Salman Khan gitan ong·na man·aha, angaba tangdoaha, na·song nibo. Angade mai, angade da·ode mande ong·jok, minpat ong·jok. Manderang, me·chikrang angko baita phone ka·enga. Phone-de ka·a. Sako receive ka·gen anga. Uchiba phone, uchiba phone. Indiba angko minpat gnangsa angko phone ka·a daka. Da·ode ma·sijok. Aro mai sinta. Tangka paisara bang·aha, minpat ong·aha. Da·ode angko nomilrangde uchiba uchiba phone ka·gen. Angara mai sinta. Tangkara bang·aha. Phone ka·oba angade mai sinta. Angara mai. Sakantikon mitela, aro na·simang video-ko namnikenchim ong·ode, like aro share aro subscribe ka·na gita gualpanabe.